Alo, alo. Ayŏng adơi hmư̆ bĕ kâo laĭ. Ră anai ƀing gih răng bĕ. Rơ̆ng kơ̆ng gih. Ƀing sang anŏ gih. Ƀing ană ƀơ̆ng gih. Ƀing dam gih. Ră anai ƀơi plơi anai lu ƀing arăng klĕ đơi. Arăng klĕ ƀing ama hmâo. Arăng klĕ ƀing bi hmâo. Arăng klĕ ƀing mơnŭ hmâo. Arăng klĕ ƀing bui hmâo. Lu ƀing arăng klĕ đơi. Anai gih wai lăng lĕ sang anŏ gih bĕ. Gih nao pă nao pă thâo, djă pơ anai gih, djă pơ anai gih hŏ. Arăng nao pơ sang anai gih, huăk. Sô anai gih ñu sơmă, đŭt anai gih ñu. Ñu či tơĭ arăng thâo. Ñu či kiă arăng lăn thâo. Ƀơi ƀing gih ƀuh ñu lĕ, yua rai pơ kâo bĕ. Số điện thoại kâo lĕ 113. Kâo lĕ trưởng công an. Anăn kâo lĕ Siu Ngŏng. Phŏ kâo lĕ Rơlan Dăl. Ƀing mơi mơ̆n lĕ wai lăng. Ƀing mơi lĕ hmâo tơlơi kru kơ thâo anŭn yua rai pơ mơi bĕ. Ơi ƀing gih ƀu hmâo bruă thâo, sang anŏ gih kleh gih kơt thâo, ƀing kơ anai kơ tah, găp kơ ñu, ñu thâo anŭn. Yua rai pơ mơi anai yơh, ƀing mơi mơi djru hă. Công ty pơ anai mơi lu hă, yơh mă lu hă, huĭ gih kiăng nao mă bruă kơ thâo anŭn. Công ty mơi anai sô kâo kâo su hmâo. Công ty mơi lĕ sô duñ ih mă hmâo. Công ty mơi lĕ sô kâo pơklu mă hmâo, klu bui hmâo. Lu yơh bruă mơi pơ anai, huĭ kiăng kiăng yơh. Sa mông lĕ 500 prăk. Lu hơjăk anŭn, 500 kơ mĭn nong a. Gih tŏ sang gih prăk hmâo mơ̆n a. Huĭ gih kleh kơ anai, gih kơt thâo lĕ, kâo mă bruă brơi mĭn. Huĭ dih gih ƀu khăp kơ jăk anŭn lĕ, dih gih brơi kâo dŏ. Hmâo kơ rô yơh gih ƀu khăp dih gih nao. Huĭ kiăng dih gih nao pơ Bình Dương tơ mĭn lĕ, gih ngă hră pơ mơi mĭn. Ok. Huĭ gih ƀu thâo tơlơi Mi kơt anŭn, kâo tŏ brơi hlâo gih tơlơi Mi mơ̆n yơh. I love you thâo, I love you my friend thâo, happy birthday thâo, kâo tŏ brơi tơlơi Mi thâo ƀing yơh. Huĭ kiăng dŏ tơlơi Prăng tơ mĭn. Huĭ kiăng nao hrăm tơlơi Trung Quốc tơ mĭn. Trung Quốc lĕ, 我心牵你的声音, ñu pơkơt thâo dŏ tơlơi Trung Quốc kơt thâo, kơt thâo mơ̆n, kơt thâo anŭn, tŏ, gih hrăm pơkŏ yơh, gih mơnŭk, gih tơl. Ră anai kơnang tap yơh, plơi ta anai, ană Jrai plơi ta. Ƀing yua lĕ ƀĕč Covid-19 anai, lu arăng djai kơt anŭn. Anai, ƀing gih kiăng nao Bình Dương tơ anŭn. Mơi ngă pơhră yơh anŭn. Mơi ƀuh kơ lĕ mơi gih. Gih nao mă brơi anai gih nao pơ Bình Dương gih ñu kleh. Kơ nao mơi biă. Mơi anai gih nao Bình Dương mơi gih ñu, yua yang lĕ gih ñu. Ră ƀai adet hơdai Bình Dương yang lĕ anai kleh hơjăk anŭn. Thâo mơi kơ lĕ mơi gih nao. Brơi gih ñim pen, kơ brơi gih ñim pen mơ̆n. Gih ñim pen, ñim biă. Gih ñim lu, gih či tơĭ, năng gih či kiă, năng glat, năng kơ mă krĭ, lu sang ană gih mơi ƀuh kơ lĕ. Mơi ƀuh kơ lĕ mơi gih anŭn. Mơi gih anai kơ anŭn. Huĭ gih kiăng nao hmâo tơlơi blơi si thâo, hmâo kiăng tơlơi čurông mă thâo, rong mơ̆n bui thâo, kơ anŭn rai pơ mơi, mơi djru yơh mơi. Mơi mă prăk gih mơi lu biă ôh ta, mơi djru biă mơ̆n ta. Gih mơi yua lĕ, gih kiăng huĭ kiăng mơ̆n prăk mơi thâo, mơi brơi mơ̆n anŭn. Mơi sĭ mă mơi thâo, mơi sĭ bui mơi thâo, anŭn gih brơi prăk gih yơh. Mơi ƀuh kơ lĕ. Anai gih kiăng grong, anŭn, ñu ƀu grong ôh, hăm gơr mă prăk yơh mơ̆ng grong. Gih tŏ sang, gih đĭ sĭn ta, lăp lĕ, anŭn gih, gih tăm kra, gih anŭn, tơl mơ̆ arăng djai, gih ñu tăk plai, tăk plai arăng gih. Jak gih ñim pe, hello, ñim pe, mơi gih ngă pô gih lĕ yang hô, gih lĕ, djă đao, sa koh arăng gih, koh kơt, koh mit wă gih wă, koh arăng djai, ană arăng gih ñu, prăk pă arăng kra. Mơi ƀuh lĕ mơi gih anŭn. Tơdah huĭ kơ hmâo tơlơi ruh kơt thâo lĕ, rai pơ kâo.